Dicen que algunos gobernantes nacen para reinar, otros para sufrir, y unos pocos, muy raros, para maldecir la misma tierra que pisan. Esta es la historia de una de esas reinas, la mujer que no quería morir. Pero antes de comenzar, permíteme advertirte, este relato no es para los débiles de corazón. Si te gustan los escalofriantes cuentos africanos que tuercen tus huesos y se quedan en tus sueños, asegúrate de suscribirte a este canal, porque muchas más sombras esperan ser contadas. En el corazón de la antigua tierra de Oduro, donde los baobabs se extendían sus raíces como dedos y los ríos brillaban como serpientes bajo el sol, vivía la reina Nakeira. Su reinado comenzó con promesas. Era joven, hermosa y sabia más allá de sus años. El pueblo cantaba su nombre en los mercados, alababa su justicia en los juicios y le ofrecía libaciones en los festivales como si ya fuera una con los ancestros. Pero el destino había escrito su historia con tinta más oscura. Porque Nakeira temía a la muerte más de lo que amaba la vida. No escuchaba a los ancianos, que le recordaban que el círculo de la vida se rompe sin la muerte, sino a los susurros de encantos prohibidos. Decían que buscó consejo de un sacerdote de las sombras en el bosque, un hombre cuyo rostro siempre estaba oculto por el humo. ¿Qué pacto hizo con él? Nadie lo supo. Pero desde el día que regresó, sus ojos tenían un brillo que inquietaba incluso a los guerreros más valientes. La primera vez que murió fue de fiebre. Su cuerpo ardía, sus labios se agrietaban, y las mujeres del palacio lloraban mientras la vestían con telas blancas y la acostaban sobre una estera de juncos tejidos. La enterraron bajo el árbol sagrado, con tambores que resonaban durante la noche. Pero 3 días después, regresó caminando al pueblo, con sus ropas aún impregnadas de tierra, sus ojos fríos y distantes. El pueblo cayó de rodillas, llamándola bendita de los dioses. La segunda vez, se ahogó. El río la arrastró, sus gritos tragados por la corriente. Encontraron su cuerpo días después, hinchado y pálido, y la sepultaron con cánticos. Sin embargo, para la siguiente luna, apareció en las puertas del palacio, seca e intacta, como si el agua solo hubiera besado su piel. Algunos se alegraron, creyendo que los ancestros la habían elegido para quedarse entre ellos. Otros susurraban de cosas antinaturales. Con su tercera muerte, no hubo dudas. Una enfermedad azotó el reino, y ella sucumbió como muchos otros. La sellaron en las tumbas con hierbas y aceites, pero al amanecer estaba sentada de nuevo en su trono, con una sonrisa más afilada que antes. Esta vez, nadie celebró. Las madres abrazaron a sus hijos, y ni siquiera los ancianos pudieron explicar lo que presenciaban. Y así la tierra comenzó a cambiar. Donde antes los festivales rugían con tambores, cayó el silencio. Donde antes la tierra daba ñames gruesos como muslos, el suelo se volvió amargo. Donde antes los ríos fluían dulces, las aguas se volvieron delgadas y agrias. Era como si el reino mismo se tensara bajo un peso que nunca debió soportar, una reina que se negaba a morir. Todo empezó con sonidos. Al principio débiles, rasguños, murmullos, del cementerio real. Luego más fuertes. Los aldeanos afirmaban escuchar voces en la noche que llamaban desde debajo de la tierra, no gritos de dolor, sino susurros, como conversaciones. Algunos juraban escuchar a sus parientes muertos entre las voces, llamando sus nombres, pidiendo ser liberados. Otros decían que las voces rogaban que la detuvieran, pero nadie se atrevía a pronunciar su nombre en voz alta. Los jóvenes más valientes fueron al camposanto una noche sin luna. Regresaron pálidos, jurando que la tierra se movía como si algo debajo estuviera respirando. Partieron al día siguiente, huyendo de Oduro para siempre. Su cuarta muerte llegó durante el Festival de la Lluvia, cuando el pueblo danzaba para invocar las nubes. Ella se unió a la procesión como siempre lo hacía. Pero cuando los tambores dieron el último golpe, un rayo descendió del cielo y la atravesó donde estaba. La multitud gritó mientras su cuerpo se desplomaba en fuego y humo. Pensaron que los mismos dioses habían acabado con su reinado. Pero al amanecer, apareció en las puertas del palacio, sus ropas chamuscadas pero su piel intacta. El olor a humo aún la envolvía, y cuando abrió la boca para hablar,
cenizas salieron en lugar de palabras. Desde entonces, el pueblo dejó de celebrar los festivales. Temían que los dioses ya no escucharan, solo ella. Las estaciones se volvieron amargas. Los ñames se encogieron en la tierra, los ríos bajaron, y el ganado paría terneros débiles que morían antes del amanecer. Los ancianos decían que la tierra misma se estaba muriendo, porque nunca fue destinada a sostener a alguien que se negaba a morir. Siguieron plagas extrañas. Niños nacían con ojos vacíos, o sin lenguas, y algunos sin rostro. Estos bebés lloraban sin sonido, con sus gritos atrapados en la garganta. Las parteras susurraban que la maldición de la reina había penetrado en los vientres de las mujeres. Su quinta muerte fue rebelión. Un grupo de guerreros, impulsados por el hambre y la pena, asaltaron el palacio una noche. La arrastraron al patio, atándole los brazos con cuerdas gruesas como la muñeca de un hombre. La abatieron con lanzas, sus hojas atravesando su pecho. Ella no resistió, solo sonrió mientras el hierro se hundía en su carne. Su cuerpo fue quemado, sus cenizas esparcidas en el río. El pueblo se regocijó. Cantaron canciones de libertad hasta altas horas de la noche, atreviéndose a creer que el amanecer traería paz. Pero cuando llegó la mañana, el río corría negro. Peces flotaban boca arriba, sus escamas devoradas por algo invisible. Desde la orilla, huellas surgieron de las cenizas y se dirigieron al palacio. Al mediodía, ya estaba sentada en su trono otra vez. Las cuerdas aún colgaban de sus brazos, quemadas y humeantes, pero su cuerpo estaba intacto. Su sonrisa era más amplia ahora, como si cada muerte la alimentara con algo más. El palacio, una vez vivo con sirvientes, músicos y cortesanos, se volvió hueco. Los que la servían desaparecieron. Algunos decían que huyeron, otros juraban haberlos visto vagando por los terrenos del palacio de noche, con los ojos vacíos, sus pasos inciertos, como si caminaran dormidos para siempre. Viajeros que pasaban cerca de Oduro llevaban relatos. Decían que cuando la luna estaba llena, figuras podían verse danzando en el patio del palacio, pero ninguna música sonaba. Aquellos que miraban demasiado tiempo afirmaban que las figuras se detenían y giraban sus cabezas hacia ellos, con rostros pálidos y deformes. El presagio más extraño vino de los niños. Cada año, menos nacían vivos. Algunos llegaban con la piel demasiado fría, otros sin latido pero con los ojos abiertos, mirando. Una partera, lo suficientemente anciana como para recordar cuando Oduro prosperaba, juró que un recién nacido le susurró palabras al oído antes de morir: ella no se detendrá. Los padres se desesperaron. Algunos huyeron del reino. Otros intentaron esconder a sus recién nacidos en el bosque, pero los niños siempre regresaban, dejados en la puerta de sus casas, sin importar lo lejos que los llevaran. Era como si la misma tierra se negara a permitir que alguien escapara. Cuando la hambruna empeoró, el pueblo la enterró bajo el árbol sagrado de Oduro, cuyas raíces eran más antiguas que la memoria. Tallaron símbolos en la corteza, derramaron sangre en la tierra y la sellaron con 7 cadenas de hierro. El árbol se marchitó de la noche a la mañana. Sus hojas cayeron como ceniza, su tronco se resquebrajó, y del hueco ella emergió de nuevo. Su piel había empezado a cambiar. Brillaba como piedra pulida, lisa e inhumana. Sus ojos resplandecían débilmente, 2 brasas en la oscuridad. Cuando habló, su voz ya no era suya. Era múltiple, como muchas voces hablando a la vez, las voces de los que habían sido enterrados en Oduro y no podían descansar. Pasaron décadas, aunque el rostro de la reina nunca cambió. Los niños crecían, los ancianos morían, pero ella permanecía intacta. El pueblo dejó de enterrar a sus muertos. Temían que la tierra misma hubiera sido corrompida por su maldición. Los cadáveres quedaban en los campos abiertos, donde los buitres rondaban sin cesar, demasiado saciados para comer pero incapaces de irse. El reino era una sombra de lo que fue. Los campos yacían estériles, las chozas se derrumbaban, la risa se olvidó. Solo la reina persistía, sentada en su trono de silencio, su sombra extendiéndose por la tierra. Los ancianos, desesperados, se reunieron en secreto una última vez. Llevaban amuletos más antiguos que el reino, reliquias envueltas en piel animal. La encontraron dormida en su trono.
O eso parecía. Sus ojos estaban cerrados, pero su sombra se retorcía como serpientes. La atacaron con lanzas de hueso sagrado, y por primera vez, ella gritó. El sonido era como vidrio rompiéndose, como niños llorando, como la tierra misma partiéndose. Su cuerpo se desmoronó en polvo. Los ancianos cayeron de rodillas, llorando de alivio. Pero entonces, el palacio tembló. De las cenizas surgieron voces. Miles de ellas. Algunas lloraban, otras reían, otras susurraban los nombres de los vivos. El polvo se espesó, arremolinándose en una tormenta, hasta tomar de nuevo la forma de la reina. Su rostro había desaparecido, alisado en nada, una máscara en blanco. Sin embargo, su voz tronó sobre el reino: no puedes matar lo que ya has enterrado. Esa noche, las tumbas se abrieron. Huesos rasgaron la tierra, arrastrando el suelo con ellos. Calaveras se alzaron hacia el cielo sin luna, mandíbulas abiertas en gritos mudos. Los aldeanos despertaron para encontrar a sus ancestros en las puertas, con ojos vacíos, bocas moviéndose sin sonido. Los campos se llenaron de figuras de hueso y tierra, susurrando fragmentos de vidas olvidadas. Los niños gritaron mientras manos esqueléticas golpeaban sus paredes. La reina caminaba entre ellos, con la cabeza sin rostro ladeada, los brazos extendidos como si los acogiera en su rebaño. El pueblo huyó. Algunos corrieron al bosque, solo para escuchar pasos detrás de ellos, voces llamando sus nombres con la voz de sus padres muertos o de sus hijos. Otros intentaron cruzar los ríos, pero las aguas se alzaron, negras y densas, llevando huesos río abajo. El palacio mismo se partió en dos. El trono se convirtió en ceniza, pero la reina permaneció intacta. Su sombra se extendió sobre las ruinas, devorando antorchas, devorando incluso la luz de la luna. Los ancianos intentaron nuevamente atarla con cánticos, pero las palabras se torcieron en sus bocas, ahogándolos hasta quedar en silencio para siempre. La maldición alcanzó a los más jóvenes. Los niños que antes reían ahora guardaban silencio, con ojos vacíos, labios cosidos por manos invisibles. Por la noche, esos niños vagaban por los campos, alineados como esperando órdenes. Cuando la reina aparecía entre ellos, la seguían sin dudar, sus pequeños pies golpeando suavemente la tierra. Se decía que la reina sin rostro había tomado sus voces para tejer la suya propia, añadiendo capa tras capa al coro que llenaba su garganta. Finalmente, los aldeanos sobrevivientes se reunieron. El hambre y el miedo los habían vaciado, pero la desesperación les dio valor. Marcharon hacia las ruinas del palacio, portando antorchas, tambores y cada reliquia de los ancestros que aún conservaban. Los tamborileros marcaron un ritmo no de alegría, sino de desafío, un latido destinado a despertar a los dioses mismos. La reina apareció en el resplandor de las llamas. Su cabeza sin rostro se volvió hacia ellos, su sombra doblándose sobre la tierra como una red. Los muertos la seguían, una marea de huesos y susurros. El pueblo gritó sus nombres en la noche. No el de ella, no el de la reina, sino los suyos propios, una y otra vez. Creían que si los nombres ataban las almas, quizás llamando los suyos podrían anclarse, evitar ser tragados por su maldición. La reina ladeó la cabeza, escuchando. Por un momento, los susurros de los muertos vacilaron. Por un instante, el silencio se extendió. Entonces habló. Su voz era el sonido de incontables bocas, incontables tumbas abriéndose a la vez. Sus nombres me pertenecen. Y con eso, las antorchas titilaron, los tambores se partieron, y los muertos avanzaron. La tierra misma se alzó contra los vivos. Los árboles se doblaron y quebraron, el suelo se abrió, tragando chozas y gritos. Los aldeanos lucharon, pero ¿qué puede hacer la carne contra huesos que se niegan a descansar? Algunos fueron arrastrados a la tierra, sus nombres grabados en el suelo. Otros huyeron, solo para encontrarse de regreso en el palacio, como si la misma tierra se negara a dejarlos escapar. Al final, solo quedó el eco de los nombres, nombres susurrados por niños sin rostro, nombres grabados en raíces, nombres pronunciados por una reina que había devorado a la misma muerte. Cuando llegó el amanecer, no encontró reino alguno. Oduro había desaparecido. Las chozas, los campos, el palacio, todo había sido tragado por la tierra o reducido a ceniza.
Solo quedaba el esqueleto del baobab sagrado, sus raíces extendidas como garras sobre el suelo vacío. Viajeros que llegaron más tarde encontraron nada vivo, solo tierra agrietada y piedras. Sin embargo, cuando soplaba el viento, juraban escuchar voces, miles de ellas, susurrando al unísono. Algunos afirmaban escuchar sus propios nombres llevados por ese viento, aunque nunca habían puesto pie en Oduro. El reino no simplemente cayó. Fue borrado. Unos pocos sobrevivientes escaparon. Sus rostros estaban huecos, sus ojos sombríos, sus voces temblorosas. No llevaban posesiones, ni hijos, ni canciones. Dondequiera que se asentaban, llevaban silencio con ellos. Se negaban a hablar de Oduro. Si se les preguntaba, solo sacudían la cabeza, como si incluso el recuerdo fuera peligroso de compartir. Pero por la noche, algunos eran escuchados susurrando en sueños, siempre lo mismo, ella sigue mirando. Ella sigue caminando. En las aldeas que les dieron refugio, cosas extrañas sucedían. Pollos desaparecían, cabras eran halladas blanqueadas, y a veces los niños despertaban gritando, agarrándose las gargantas como si una mano hubiera intentado robarles la voz. Y así, los que sobrevivieron a Oduro nunca fueron bienvenidos por mucho tiempo. Se convirtieron en errantes, llevando la sombra de su reina dondequiera que iban. Pasaron generaciones, y Oduro se convirtió menos en memoria y más en advertencia. Los narradores llevaron el cuento de fuego en fuego, moldeándolo pero nunca perdiendo su esencia. Decían que la reina aún deambulaba, su cabeza sin rostro girando hacia cualquier aldea que olvidara honrar a sus muertos. Decían que escuchaba nombres no pronunciados en funerales, ancestros descuidados, tumbas sin atender. Algunos afirmaban que aparecía en los cruces de caminos en lo más profundo de la noche, rodeada de niños sin voz. Otros juraban que podía vérsela junto a los ríos, mirando su reflejo en aguas que se negaban a ondular. La tierra donde una vez estuvo Oduro se convirtió en un lugar prohibido. Los cazadores la evitaban, los comerciantes rodeaban kilómetros a su alrededor, y nadie se atrevía a cortar leña de sus árboles. Decían que ni siquiera los pájaros volaban por encima, porque el aire mismo estaba demasiado cargado de silencio. De este relato, una verdad se extendió por la tierra: un nombre no es solo un sonido. Es el lazo de un alma. La gente aprendió a nunca enterrar a sus muertos sin pronunciar nombres, sin cantarlos en la memoria. Vertían libaciones y tallaban marcas en madera y piedra. Susurraban a los niños: recuerda a quienes vinieron antes que tú, porque si los olvidas, los muertos pueden volver para recordártelo. La historia de Oduro se convirtió en una advertencia que se extendió mucho más allá de sus fronteras. Y en cada relato, la lección era la misma: olvidar a los muertos es invitarlos de regreso entre los vivos. Incluso ahora, dicen, la sombra de la reina aún permanece. Algunas noches, cuando el viento sopla sobre las llanuras, la gente escucha un sonido como el tintinear de ajorcas a lo lejos. Algunos oyen susurros, tenues pero insistentes, llamando sus nombres desde la oscuridad. Nadie sabe si es memoria, o si la reina misma aún camina, sin rostro e infinita, buscando a aquellos que se atreven a olvidar a sus ancestros. Así que esta noche, antes de dormir, pregúntate esto: si despertaras al escuchar tu nombre susurrado por una voz sin boca, ¿responderías? ¿O rezarías para que el silencio fuera suficiente para salvarte? De las cenizas de Oduro, una verdad perdura: la muerte no es el final cuando la memoria es negada. El poder sin humildad se convierte en una maldición para todos. Honrar a los muertos es proteger a los vivos. La reina no quería morir porque su pueblo dejó de hablar, dejó de recordar, dejó de honrar el camino entre mundos. Y así, su maldición se volvió interminable, porque el silencio, también, puede matar. Recuerda este relato, porque no se trata solo de una reina o de un reino perdido hace mucho. Se trata de todos nosotros. Porque la tierra recuerda. Los ancestros escuchan. Y los nombres, una vez pronunciados, nunca se desvanecen. Si esta historia ha helado tus huesos y te ha hecho mirar 2 veces los oscuros rincones de tu habitación, no dejes que termine aquí. Suscríbete a este canal para más escalofriantes relatos africanos, comparte este cuento con alguien que se atreva a escucharlo, y recuerda, historias como esta sobreviven solo cuando son contadas. Hasta la próxima, vigila las sombras, porque puede que ellas te estén vigilando a ti.